Hello guys, phung kaham jotono no hanya helam sogani katal blog tini hingke bukan mama ni school thalai nei an man mani school uniform maya kho amun bagai bo out dress na sumjak bo dress sumpro ang phunung nai na rong no jeng ta buk thalai nei bini school hingke morpara Notre Dame Holy Cross Higher Secondary School jengara thangi phunung nai na rong no bini school bahai tabuk hingke gari ka salai ke ching gari ka sauya ko nei thang sobai mani pore hingke nero bote se school malai lai nei ta hingke bini school ko phai sokai ka main gate mo hingke yang te school hab mani hingke ko Notre Dame Holy Cross High School hin sijak mo high school tongmani taklai ke higher secondary sena 11 12 flok sena yo jaga wa hingke Belaino kaham ko guardian rok phaijak tiniu jeniu admission nangnai rok bo phailaijak jotono hingke baksa ba kapnai kabo am hainglai tongo cherai rok hingke Belaino tongthotok jaga Belaino naithotok ekdom tam hinai nokbar sipsi pura jaga kotoma mo hingke bong church nok belai naithok khlai tangjak hingke yango naidi ko cherai katal katalok kaplaijak bamlaijak hima hainglai tongka hingke borok ko bangta tini hiko naidi bwsano tuni kai phaikya bini classroom bo hingke borok ara suklai tongha borok bo tini katal bai kisa bkhata mahai mukhang somlai tongha ta hingke orok nga bongni assembly khlaimani yango hingkai ko Belaino naithotok khlai sajokjak school kinar kinar ko boi ko mohai khlai scenery rok kai naithok kai sajokjak church nok bo asuk no naithok klai khlaijak hingke student rok bo asuk no bangu hingke buini bara botong lanya singtabu nok bo kari fu bo kari buini bara bangli phaibai di hinda buini bara rok thalai mo hingke baisong bara tongmani jaga hingke ko neri masa kai thaijok naithok honai je kiting hanai nei video khlai tongo kiting jat bong mo thaijok mo hingke malik rok ni nokta sakaote hak khlaina nailai tonglaio hingke o jaga ono sarapsa tongon hini korka baisong tongo ta bara hingke oro no sarapsa rest khlai tonglai sene hanai bo jagale 3-4 घन्टा tonglanya bai ko tabu hingke phai pe lekha ro ni bo phai ne yango kisa guri nailai gena hanai nei tong lekha ta bahai ke time pass khlai lai sene bahai ke no ma tong lekha ta pal khlai hingke yango phai mani belain tong tho sakai nokbar phayo mane ekdom thanda thango pura asa koloma jora phanase nokbar phai mani pura sati sutu ulta khai feel sibai ke ani ko amlai bo thaijak amlai chikon naiji nokbar phai mani pura kok sai sui bujiliya khorang kisa phano sati se kobonte khewaisan feel sibai siwani sati rok se ulta palta khai ekdom awar kotoma tam hinchana ekdom phai mani pura man hele sati rok kon heri han sati rok je butike ulta palta kai sibai ke kis bai sena am sakai nokbar mane tong mani sailap kare am sakai thanda hingkai tabuk hingkai suti mahati ko ani mama phaikya khari minja ka bag paiya khlai khapur moi anon hor ka khasik phaikya ta ka bin dada mokhai bin bai hingkai tabuk jotono jani jabu satlang nani bagai bijing lai jagi ko urung lai to lai kya hingkai tabuk hingke sarik ni jora kicha tini mela tongo noganao hingke mela kisa nai gena mela naya baloka nai thana hani reading lai jak tai ko mela jaga phai sokai kya naidi tamo mela hinai chorok mela tini nai gena taklai ni waise pano nai jagya amti hinai nai phai pe lekha ta mo hingkai mokam hinja kuta kunjubon mokam bari hingkai o jaga kicha chorok mela nai legena hanai nai phai pe lekha ta mane to kono mani rok to paina gari hingke busabo chele janga bahanya berai tongti hinai nai phai lekha ta sarapsa gori lain hani koro harok phoblai to lekha boro hakor bisingo dawai nai te kaisa sera hingkai bislayo ekdom susi koloma subui to niri kai kone hedi bai ki jani phunuk bong mo mantra rok si tong am ti khlai phunuk layo hingkai oro sarapsa nai tong lekha nai mani pore hingkai iko yang mani kisa tam phal hane guri nai gena hane yango guri laikha hingka koyekta mani pai lekha paiman pore nge na phai pe lesena ni hane hota chama mani kisa pai lekha yango hingka pani puri rok chaat rok phalo hingkai amo ko goi pai nai nogo phai pe lesni ko chingagi pori laimani ekloge class 9 10 amo hai tong lai khuru hingkai tini khe melao chorop sa malai rikha bo bai onek bosor wngkha malaiya
miango hingke darok phaloi go gomo kisa naile tong tong hata tam tam manui tong hinai hingke kono manui paya amsuk tonga bwsa kaisa o nok sanammani amono hamjagoi paine hinai nei iko pai tui phailika amono nogo sokoile tole keching joto phunuk mali enorokno video hingkai tabo khai bo amono kholok nainani hinai na hintongo kholok ridi naini gele mo tamo boti khelai khai hinai bon mane katal manui bile a katal hingkai ekdom naine musungjangmani kholokna naitha kholok manje gya hingke kholok rikang mobai hingke nogrok naithok kai swnambuta cherry rongni thwngmani no to mo hingkai te kono tui amsukno sanamani kisa tulaikha hingkai koyekta manui paikha amsukno ta te kono paijakliya hingkai tinini video sugnong sinai paithak jarano logiri naitongma bagui jotono no bele bele hambai je ani channel no subscribe khairo please subscribe khlai ridi hingke like comment share khlaina to tapokdi ko omo haike nok sanambo iko naithok khlaiei hingkai tinini video sugnong sinai jotono no hor kaham teisa video kotal tui norong bagui dati no phaitongo ang bye bye.